Movimentu Estudante Tane Kusi METO ho inisiativa organiza torneiu Atoni Cup daruak, hodi komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 47. Abertura torneiu Atoni Cup daruak ne'ebé organiza husi Movimentu Estudante Tane Kusi, METO ne'e, iha kampu futeból Dom Bosco, Dili, loron 1 fulan Outubru tinan 2022, sábadu semana kotuk. Partisipa serimónia abertura ne'e Major F-FDTL Pedro Tianfim, deputada bankada CNRT Lucia Teiki, konvidadus no adeptus sira. Prezidente Komisaun Organizadór Mateus Lopo hateten, objetivu husi eventu ne'e atu komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 47 no promove Oekusi-oan iha área desportu. Ita-nia objetivu husi jogu ida-ne'e, primeiru maka ita komemora loron proklamasaun ba independénsia ba dala 47. Segundu maka oinsá bele halibur Oekusi-oan ne'ebé maka mai buka moris no estuda iha kapitál Dili. I objetivu terseiru, atu promove talentu juventude sira-nian, Dili iha Oekusi-oan iha área desportiva nian. Tanba ami Oekusi iha AFO, iha Asosiasaun Futeból Oekusi, maibé sira ne'ebé maka konsentra iha Oekusi de'it, nunka promove sira mai iha nasionál. Tanba ne'e maka ami husi Movimentu Estudante Tane Kusi ho inisiativa katak ita realiza eventu Atoni Cup ida-ne'e, oinsá ita bele promove ita-nia jogadór sira ne'ebé maka husi Oekusi-oan ne'ebé maka mai buka moris no estuda iha kapitál Dili. Iha fatin hanesan, deputada bankada CNRT Lucia Teiki, hanesan mós Atoni-oan, husu ba Oekusi-oan hotu hatudu forsa no matenek, nune'e labele derrota iha kompetisaun nasionál. Ita hakarak, ita hatudu ita-nia forsa duni, hatudu ita-nia matenek, para hodi ita bele hatene, i ita Oekusi-oan mós labele lakon iha kompetisaun nasionál. Liuliu imi na'in hira ne'e, klubu ohin, klubu ne'ebé boot. Ita dehan 18 suku, maibé ohin 30 grupus ne'ebé mak kompete iha METO Cup. Totál klubu ne'ebé partisipa Atoni Cup tinan ne'e hamutuk klubu 30, husi suku 18. Iha abertura ne'e hahú kedas jogu entre klubu rua, FC Bobokase kontra FC Lalisuk. Husi jogu ne'e, FC Bobokase manán FC Lalisuk ho skor 1 a 0. Entretantu, iha loron segunda-feira loraik sei akontese jogu entre FC Lelaufe kontra FC Bobokase. Eventu ne'e hetan apoiu husi SGD, emprezáriu Timor Telecom, no Sentru Talentu Jornalístiku Dili. Reportajen Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.